kaon og lubi karon bay. Uy, tura lubi. Hanggaton day ko to si Mr. Lem og si Damulag bay. Hala, si Paploy, nangala ni lubi ba? Ay, o gani. Hoy, Paploy, nangala kag lubi no! Ay, uy. Pero kaya si Damulag. Nara, oh! Pero man ta manguhag lubi. O gani. Ay, dito ako'y nakita lubi manguha ta. O sige. Sige. Uy, Paploy, nadatogan ni mo si Damulag. Uy, mata mo, uy. Uy, mata mo. Uy, laka. Hala, murag patay naman siguro na sila. Murag ako nalang mukha una ni. Miyan eh. Miyan eh. Bala, Rudra. Ako ana ni.